ruasnya setelah perjalanan kereta api adalah ada tujuan pada provinsi Lamongan. Bagi Anda yang masih berjalan pada stasiun Lamongan, kami mengucapkan selamat siang dan secara bawaan Anda. Masih kami dari yang berjalan dengan nama kereta. Untuk keselamatan Anda, kami bawa jalan sama kereta. Namun dalam Lamongan. Akses keluar stasiun Lamongan, terobos pelanggaran dari relasinya kereta api. Kami dapat terima kasih atas kepercayaan Anda telah menggunakan jasa beras kereta api. Ya, kalau dalam pesawat begitu dalam satu jumlah pada perjalanan berikutnya. Persiapan stasiun Lamongan.